A kì í torí ọ̀fọ́n ká ti ná ba ahéré. Ìjó nítumọ̀ kan sí ọ bí? Kò nítumọ̀ sí ọ àbí? Kò burú, ṣùgbọ́n gbọ́ ọ, mọ́ bínú lábíjù, torí inú àbíjù nǹkan míì ló ń dálẹ̀ o. Ó máa ń da lọ́pọ̀ ìgbà kéèyàn fi ọ̀rọ̀ síkùn bí àgbà o ju kó máa bínú bí kò ṣe yẹ lọ. Ọ̀gbọ́ gbé ìyẹ̀wù tó o bá ráyè. Adéwálé ló kọ mi o, Àyànbọ̀dé sì ló kọ bàbá tó bí n lọ́mọ. Ire o.